"Wala taqrabus shalah wa antumus." Jadi, kalau ado urang di Padang Sibusuak ko nyo Islam, ndak jo salat sampai kini, jan berang lo ka inyo, urang sadang mabuak tu mah. Urang mabuak ba keceknyo ka salat. Ado ndak? Ado ndak urang Hindu siko? Urang Buddha? Kristen Ortodok? Urang Islam nan tak salat? Tapi lai gadang jo ati ambo mandanga. Di tampek lain banyak kecek. Ah, siko lai ado sen. Jadi ndak banyak bana tu. Untuk itu nan alun salat, salatlah. Karena itu amal utama yang diperiksa ketika keluar dari kubur. Kalau salat tu beres, diterimo dek Allah amal nan lain. Kalau salat tu ndak beres, amal nan lain ikuik tertolak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Padang Sibusuak kalua malam, pai tabligh akbar basamo-samo. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza salaha fasaluha sairu amalih. Wa idza fasada fa fasada sairu amalih." Yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari Padang Sibusuak, Kecamatan Kupitan, Kabupaten Sijunjuang, Provinsi Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang kita hormati Ibu Sekcam, Ibu Wali Nagari, Ibu Wali Jorong, Bapak Wali Jorong, Bapak Wali Nagari, para undangan yang diundang oleh Bapak Wali Nagari Padang Sibusuak, pada malam ini kita bersilaturahmi. Dan seluruh ketua, ketua KAN, ketua PUPR, tamasuak ambo hormati ketua julo-julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat walafiat. Ambo hormati anggota DPRD, baik Kabupaten Sijunjuang maupun anggota DPRD Sumatera Barat. Yang tidak tersebut, saya simpulkan saja lagi. Awak batigo sakini konyo, Pak. Niniak mamak, amai bapak, tuangku, atau laki-laki tu. Bundo kanduang ketua BKMT, ketua Wirid Aisyiyah, tu ibu-ibu sadonyo. Jadi, sacaro umum se ambo hormati leh. Indak nan ambo baco penghormatan ko, asa lai indak korupsi, bia anggota DPRD, bia bupati, itu awak terhormat sampai ka akhirat. Tapi kalau bantuak si Akut kini tu, tu ndak ado tu doh. Ndak ado lai. Ndak ada lagi. Itulah samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jadi, anak-anak ambo anggota DPRD, jan sato lo korupsi nak. Iya kan? Adonyo sumpah yo awak di urang nagari ko. Ya kan? Karena apa? Yang diambil bukan hak kita. Lai tadanga dek ibu tu? Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Semoga niniak mamak kito di Kupitan sehat walafiat. Kemudian yang kita muliakan, seluruh alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci minuman kito di nagari. Kito doakan ndak putuih-putuih ulama di Sijunjuang ko, amin. Kemudian yang kita hormati Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Baliau Bundo Kanduang tahu di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, urang panggalak jago lalok. Ha, itulah Bundo Kanduang tu. Jago lalok lansuang galak. Dek santiang baliau batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sijunjuangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan Bundo Kanduang ko sehat walafiat. Lai balaki sadonyo ko? Lai, alhamdulillah. Yang kami cintai dan kami kasihi anak-anak muda kami. Kutiko kalian ka lahia nak, kami sadonyo lah mandoa. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi nak, lah gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Itulah beliau, anak-anak muda kita, yang laki-laki, yang perempuan. Dan sekarang ada anak-anak gadis belia kita yang sedang KKN di sini. Bu, buliah ambo batanyo? A latar balakangnyo ibu mangko balaki tadi? Jawablah, jan naniang, eh. Ambo salah manunjuakan yo. Pado payah. Basuami tu sunnah Nabi, Ustaz. Dan itu ibadah terpanjang selama hidup. "An-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Kok ndak picayo, tanyo jo Pak KUA. Jadi, nikah tu ibadah terpanjang. Kalau ado kalian nan mudo-mudo, nan gadih-gadih, ndak ingin barumah tanggo, ilang ibadah terpanjang di dunia. Ya kan? Nah. Nan kaduo, awak sanang sudah manikah tu, disabuik, yo. Kan lah manikah, kan? Nah. Ayat lah ambo bacokan tadi, partamo kito doaan anak-anak mudo kito ko jadi anak saleh dan salehah. Sebanyak ini masyarakat yang datang, ya Allah, ampunkanlah dosa beliau. Saya yakin ini bukan urang nagari Padang Sibusuak, ya Allah. Karena mereka ini sebelumnya sudah mendengar di YouTube, maka mereka berbondong-bondong datang ke sini. Dan hari ini, ya Allah, sudah dijalankan kotak infak. Nah, ambo goda kotak infak ko, Tek Yang. A bedanyo infak jo sadakah? Kalau sadakah alun jalan tadi lai, ibu sadonyo lah basadakah. Apa itu? Ketawa. Nabi yang mengatakan, "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Ha. Tapi nan kotak infak tu, itu infak namo, ndak sadakah, jan galak se ka katidiang tu. Ya kan, ndak baisinyo. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Ha. Lalu nyo ka muko awak isi, jan galak se ka kotak tu, ndak baisinyo. Indak ado gak 2.000, gai? Pasti banyak pitih dapek ko sabanyak ko urang. Ya Allah, murahkanlah rezeki urang kampuang kami siko ko, ya Allah. Jadikanlah mereka seia sekata, ya Allah. Dan jauhkan dari mereka azab dan bala, ya Allah. Jadikanlah rumah tangganya rumah tangga sakinah. Amin. Jadi, latar balakang Isra Mi'raj tu, Pak, karano di dunia ko ndak lapeh dari cobaan, Nabi dicubo lo dek Allah, Pak. Karena Nabi itu imannya luar biasa, tu cobaan barek pulo. Apo cobaan barek untuak Nabi tu, Pak? Istrinyo maningga. Iya kan? Samo jo awak kini nan kamatian istri ko. Istri Nabi itu luar biasa. Luar biasa apanya? Kedermawanannya. Namanya Ibu Khadijah binti Khuwailid. Tua dari Nabi 15 tahun. Tapi kenapa Nabi sangat cinta? Istrinya itu tidak menghitung harta benda untuk dihabiskan semuanya membantu Nabi berdakwah. A kama ka dicari padusi di Padang Sibusuak ko co itu. Kalau urang siko ko pitih lakinyo se nak abih dinyo. Iya kan? Tapi istri Nabi tidak. Iya kan? Apa itu? Ah, itulah istri Nabi itu tulang pinggang. Dompetnyo taba isinyo untuak mambantu suaminyo berdakwah. Ah, sudah tu maningga lo pamannyo Abu Thalib. Kalau tadi Ibu Khadijah tulang pinggang, Abu Thalib ko tulang pungguang. Nah, tulang pinggang jo tulang pungguang tu kan tagok jalan awak dinyo. Kalau itulah keropos, awak bajalan bungkuak dinyo. Sudah tu batambah pendek, batih maleo, mandanga kaji maunjua, ah, tu. Baa mangko galak, Ibu? Ndak sabagai iyo dah maunjua lah. Ambo kalau lamo baselo, yo itu jo. Yang sangat sedih Nabi, pamannya Abu Thalib meninggal itu, dia telah banyak membantu Islam, tapi matinya kafir. Ah, ini yang paling khawatir kita, Pak. Kita taat semenjak sekarang ini, diang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, di garis finish kita tersesat. Ya kan? Jadi, apak nan suko badomino kutiko mudo lah gaek ko, jan diulang juo lai. Ya kan? Kok sadang mampok meja jo batu tu iko, malaikat maut tibo. Kok ndak, ambo ndak pandai badomino tu, Pak. Tapi ambo yakin, ndak ado urang badomino tu mungkin tu hanyo latak batu tu, ah. Subhanallah. Ya kan? Nyo sambuang lo dek kawannyo. Alhamdulillah. Ya. Nan ka banyak tu, kalau nyo manang, nyo basorak. Kalau ado kawannyo, mandannyo nan salah manurunan batu, nyo barunguik. Tak tantu ndak nyo etong batu tu sembarang turun sajo. Ya kan? Jadi permainan akan merusak akal sehat. Ya kan? Para jamaah, main bola urang, urang bataruah di lua. Badminton urang, urang bataruah di lua. Jadi seluruh permainan akan merusak citra. Ya kan? Tamasuak ado di daerah awak ko, kutiko MTQ, baseo karinyo di daerah lain. Nah, kan mangicuah namonyo tu. Yo manang, tapi ndak kari di nagari awak tu. Ah, di Padang Busuak-busuak ko jan dibuek lo, Pak Kua. Ya kan? Ha. Ado tajadi model itu. Ya kan? Iko juara kiro kari di nagari urang. Babayia. Ya kan? Jadi, asa namonyo lomba mandatangkan kauntungan, bisa barubah jadi yang tidak diredai Allah. Yang sebenarnya dikehendaki Allah, kita atur diri kita dengan peraturan Al-Quran. Bukan diperlombakan sebenarnya yang intinya. Mengatur diri dengan Al-Quran, itu akan selamat dunia dan akhirat. Jadi Abu Thalib ko lah banyak mambantu Islam, kutikonyo ka maningga. Bu, ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak nan raso-raso ka maningga laki pagi? Ndak tahu dah? Nah, ado tandonyo, Buya? Ado. Nan partamo, ndak amuah makan lai. Lai lamak se makan? Alhamdulillah. Kalau ndak amuah makan lai tu, ndak lamo tu dah. Asa lamak jo makan, alhamdulillah. Kutiko baliau sakratul maut itu, apa kata Nabi kepada Allah? "Ya Allah, Engkau Maha Tahu, ya Allah, paman saya ini sudah banyak membantu saya. Sadarkanlah beliau, ya Allah, walaupun beliau belum masuk Islam, tapi sekarang saya akan mengingatkan beliau membaca syahadat. Tolong sadarkan beliau baliak." Nyo sadarkan dek Allah, biaso Abu Thalib tu baliak, "Paman, paman lah lamo mambantu ambo. Tapi paman alun Islam. Akuilah saya sebagai rasul, bacalah la ilaha illallah." Abu Thalib ko mancaliak ka dunsanaknyo, Abu Lahab. Nyo baitu ni Abu Lahab. Agamo niniak moyang awak ado manga ka patuah ka anak. Ha, ya kan? Ndak mau Abu Thalib, untuk menyenangkan hati Nabi, dia menangis. "Ya Muhammad, engkau tahu saya cinta kepadamu, Nak. Engkau telah rasakan. Tapi untuk baca ini jangan dipaksa paman lagi. Biarlah paman manyandang langik jo bumi daripado mambaco itu." Menangis Nabi, Pak. Nabi menangis diingatkan oleh Allah dengan ayat. Apa kata Allah? "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Sesungguhnya engkau tidak bisa memberi petunjuk kepada orang yang engkau cintai, Muhammad, tapi saya memberi petunjuk kepada orang yang saya kehendaki. Ah, jadi mati kapia lah Abu Thalib tu. Ah, itu nan disabuik su'ul, karajonyo mambantu Islam banyak, tapi nyo mati kapia. Iya kan? Mudah-mudahan dilindungi Allah awak dari sarupo itu. Semuanya kita berjuang untuk agama ini. Tapi kutiko awak lah ka ampia mati, Awak maingkari Allah. Na'udzubillahi min zalik. Jadi, baa nasib Abu Thalib tu, Buya, nyo mambantu Islam, tapi nyo mati kapia tanpa syahadat, masuk neraka, Ibu. Wa hum la yunsarun, orang kafir tidak ada pertolongan. Ya kan? Cuma enteng narakonyo, atu, basipatu basi, bajalan di tapi narako. Baitu dipasang, manggalagak banak ka ateh. Itu azab yang paling ringan. Ha, coba bayangkan, azab urang nan mamparanak-an pitih, nyo karajo di PT Budanir. Ha. Ado ndak ibu-ibu nan karajo di PT Budanir? Lai ndak? Apo Budanir tu, Buya? Badan Usaha Dana Rentenir. Iya kan? Maminjam, maminjamkan pakai bunga. Ah, bagaimana siksanya nanti? Abu Talib membantu Nabi, tapi tidak masuk ke dalam Islam, mati kafir, diazab dengan bersepatu api di tepi neraka. Itu azab nan paliang ringan. Jadi, kutiko nan urang baduo ko maningga, orang Islam juga tidak boleh jual beli orang kafir dengan orang Islam. Jadi, ya, namonyo embargo ekonomi. Sahinggo urang Islam, nan lah masuak Islam kutiko tu, nyo abuih kulik sipatu untuak dimakan. Ndak diberikan jual beli kepada orang Islam. Ah, itulah musibah-musibah. Ya kan? Dan itu, para jemaah yang terhormat, didatangkan oleh Allah menguji keimanan. Cuk itu jo saudaro kito yang terdampak banjir, Pak. Kalau yang terdampak banjir itu orang beriman, dia mati syahid. Kalau yang terdampak banjir itu orang Islam yang engkar, dia Islam tapi ndak salat. Dia Islam tapi berjudi. Dia Islam tapi berzina. Ah, itu namanya teguran. Bagi orang yang menantang Allah secara keseluruhan, kanai nyo digalodo di banjir tu, itu azab. Jadi, kita teliti saja. Ambo kanai kamanakan ciek. Dokternyo kaduonyo. Suaminyo, mayiknyo alun sampai kini alun basuo. Kok basuo nah, mungkin lah badarai-darai. Ya kan? Tanggal 27 November lah kan? Itu keponakan saya, dokter. 2 bulan sudah baralek. Ah, itu ibu-ibu. Ini cobaan. Iya kan? Ah, Nabi ke mana pergi dapat musibah berturut-turut tu? Pai beliau ke karaoke? Atau hadir di konser? Atau nyo panggia orgen tunggal, tari triping? Indak. Kama Nabi pai? Pergi beliau ke masjid. Kok tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ada suatu musibah yang menimpa kita. Bergegaslah kita pergi kepada yang mendatangkan musibah, kepada Allah yang menciptakan kita. Cuma Allah yang bisa memberikan solusi. Iya kan? Dan jan lo putuih aso dapek musibah ko. Iya kan? Tidak boleh bagi Allah. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak diulang. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Kalau ado ibu sato dulu pilkada Sijunjuang, ya kan? Ndak dapek doh. Jan putuih aso, ulang katibo baliak. Ya kan? Perak tu mangko bisanyo kuniang kan dek disapuah. Ha, itu dia. Ha, baitu juo anak cucu ambo nan mudo-mudo. Kalau kalian itu putus bercinta, nak, jangan putus asa bunuh diri. Iya kan? Banyak laki-laki nan lain kalau kalian cewek. Kalau kalian cowok, kini padusi 8 bandiang 1 bedanyo jo laki-laki. Salapan urang padusi, ciek laki-laki. Kami malu malamar, Ustaz. Ndak ado malu-malunyo kalau untuak nikah. Ndak ado urang mandatang ka awak, awak datang ka urang. Namonyo doa sapuluik gantang, ndak irang nan manuruik awak datang. Ha. Iya kan? Ah, badakekan awak jo inyo diimbau. Iya kan? Ah, kecek awak. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh. Kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak. Kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh. Alamaik uda cinto sorang. Hanyo ibo atinyo mandanga tu. Iya kan? Nyo baleh lo pantun ko. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu. Dek riak tibo di tapi. Sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Hatiku dalam hatimu, kecek. Oh, ya kan? Alah jadi tu. Tingga baretong saniniak mamak lah. Jadi awak bujang jo gadih tu harus ringan muluik, jan bantuak harimau damam se. Ya kan? Ha, ini. Kalau indak, indak dapek laki. Lai tadanga di kalian nan gadih-gadih tu. Eh, kama lo pai curito awak tu. Jadi, Nabi pergi ke masjid. Sedang beliau berkhalawat itu, tibo malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, kita berangkat." "Ke mana?" "Allah menyuruh menemani engkau. Kita dari sini ke Masjidil Aqsa di Palestina, dan kita akan pergi naik ke atas langit." Takajuik Nabi, baa ka naiak ka langik. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ternyata dalam ayat yang saya baca tadi, peristiwa itu kan peristiwa luar biasa, Pak. Maka Allah memulai dengan memuji dirinya. Jadi, sesuatu yang luar biasa akan diciptakan Allah, dia memuji dirinya. Subhanalladzi, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi, Nabi jo Jibril tu ndak bajalan surang tu, diperjalankan oleh Allah. Ambo kapatang dari Padang jo Pak Basir, tibo siko, diperjalankan dengan mobil. Iya kan? Kalau bajalan se kami, mungkin paniang Pak Wali Nagari. Iya kan? Balun tibo jo Buya. Karena dengan mobil, tibo. Adaik tamu dibawa naiak, adaik alek dibawa duduak, nyo mintaan di Pak Wali ko aia sarok. Sarok se isinyo dalam galeh tu. Aia daun salam, ya kan? Aia sarai, aia kunik, langkueh, sipadeh. Tapi saya bersyukur, anak saya sudah sebulan meramu itu untuk saya. Rupo ado sambuangannyo siko. Ya kan? Ha, kini isinyo iko jo tu. Wah, tu isinyo, Pak. Labiah lah sagaleh tadi. Kalau indak, indak talok tagak dorang gaek umua 73 ko, ko dolek. Itu minuman obat. Kalau tahu ibu lapau sinan, ah. Ah, lansuang iko pai ka sinan. Ya kan? Itu obat daripado minum teh talua sataruih. Ya kan? Ah, kalau tidak obat itu, itu ndak akan jadi bumbu memasak. Iyo bumbu memasak sadonyo? Iyo. Berarti itu obat yang didatangkan Allah. Likulli da'in dawaun. Setiap penyakit pasti ada obatnya. Illal maut, kecuali mati. Nah, sekarang, kalau kita sesuaikan teknologi sekarang di zaman Nabi, itu jauh panggang dari api, Pak. Isra Mi'raj tu 6 sampai 7 jam. Dari Makkah ka Palestina dulu. Dari Palestina ka langik nan katujuah. Ndak masuk aka. Tapi kembali kita kepada ayat tadi. Baraknahu. Perjalanan itu Allah memperjalankan dan itu diberkahi. Dan rutenya ndak sembarangan. Minal Masjidil Haram Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram, masjid tertua di bumi ini, Masjid Aqsa yang kedua. Banyak aura positif di masjid itu. Itulah yang dipilih oleh Allah. Jadi, Bapak Ibu, anakku remaja Islam semua, kalau kalian ingin berhasil, dapat musibah perjalanan minal masjid ilal, jan minal lapau ilal lapau jo. Itu ndak akan berhasil, Pak. Minal masjid ilal masjid. Ah, ini kuncinya. Bu, anak cucu ambo dari Unand dan UNP, lai hadir, nak? Lai. Alhamdulillah. Semoga semuanya berhasil. Amin. Ya kan? Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Lah mandanga? A nan kecek kapindiang, do, cek. Iyo, ndiang, cek. Ya kan? A kaba, kecek kudo. Ambo kapatang ko sampai ka Jakarta. Sudah tu, ampek ari ko lah tibo lah ambo di Kupitan, cek. Nan kudo ko kan ndak pandai manggeliang doh, Bu. Cubolah ibu caliak urang bakudo bendi tu, ndak pernah kudo manggeliang. Dan ini bisa dibuktikan, kalau ada tanaman jaguang atau padi dimakan dek taranak, dek awak ndak nampak lah putuih se daun padi ko. Tapi ureknyo ndak tacabuik. Itu tandonyo nan mamakan kabau jo jawi. Bab itu, jawi jo kabau ko giginyo tajam, pi sabalah ka bawah tu nyo, di ateh ndak bagigi. Alah mancubo mamareso kabau. Ndak ado gigi di ateh tu doh. Di bawah se. Iya kan? Ah, kalau tanaman jaguang kito tacabuik jo urek-ureknyo, tu nan mamakan kudo tu. Gigi kudo tu ateh bawah, nyo maangguak. Ah. Jadi tacabuik jo urek-ureknyo. Tapi kalau buahnyo nan ilang, jan kabau jo kudo ibu tuduah. Ya kan? Itu urang. Jadi kudo ko maangguak-angguak, dalam atinyo, iyolah gadang ota nan kapindiang. Ambo nan kancang lari ambo, ndak sampai ambo ka Jakarta. Inyo marangkak se dari dindiang ka kasua, dari kasua ka banta, mangecek sampai lo ka Jakarta. Iya kan? Sabananyo kudo ndak nyo tambah pikianyo. Iyo sampai kapindiang ka Jakarta, sampai. Jo kasua urang pindah. Nyo di kasua urang ko basarang, urang ko pindah ka Jakarta. Abih ko urang ko ndak dapek karajo sinan, baliak lo ka Padang Susuak. Nyo bawo lo kasuanyo ko baliak. Atau lah tibo lo kapindiang siko baliak. Ah, itulah contohnyo memperjalankan hambanya. Jadi, Nabi itu ndak berjalan sendiri. Jadi, kalau ado kito urang Islam ko, bialah profesor, doktor, tapi ndak picayo jo peristiwa Isra Mi'raj, tu utaknyo utak kudo tu. Iya. Ndak labiah dari kudo tu, caro bapikianyo. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Bu! Pernah ndak mancaliak kudo bendi? Kutiko panumpang ndak ado, kan tagak. Lai nyo lapeh dek kusie dari bendi tu? Eh, ndak. Takuruang nyo di bendi tu. A kusie ko lah duo kali makan ampera, a nan kudo ko nyo agiah se sagu nyo. Ndak ado nyo pabasoan kudo, do, asam badang do. Pangek padeh atau tokok jariang. Iya kan? A matonyo tutuik lo di kusie ko kiri kanan tu. Caliak lah yo, Pak, kudo bendi tu. Ha. A tanyo ka kusie tu, "Baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Pak?" Rupo kusie ko lucu lo. "Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak." Nyo paolok-olokan se lah kudo ko di kusie. Mai, Bu Sekcam deh. Bu, kalau di rumah tanggo, sia nan kudo, sia nan kusie? Sia nan kudo? Nan kudo iko ko sado. A ko kusie, ko ciek lai. Ko kudo ciek lai. Jadi, kudo ko tukang elo bindi, nan mangumpuan pitih. Ha, ko lah nyo kunsi gitu. Cuma ciek se pitaruah ambonyo. Ka adiak-adiak, ka kamanakan-kamanakan. Kok sampai tuo suami kalian nanti, lah tengkak kudo ko jan kalian usia dah. Paliaronyo sampai mati ni. Lai taranga di kalian tu. Jan kutiko tagak ebat sajo suami ko dipaliaro, ndak bapitihnyo diusia, kama badan kami ka kami bao. Ambo lek dihibur jamaah, konyo. Iya kan? Kama pai jamaah ko rami. Ah, beko sudah mangaji mintak foto tu mah. Ah, itu mahibur ambo. Kok indak lah lamo lah mati mairiang ibu. Ibo-ibo se ati kamatian bini ko. Iya kan? Kalau adonyo ko kan dibawo kamari ko kan? Ah, basalam jo ibu-ibu. Nan ka dibawo tu ndak ado lai. Ado ndak ganti siko? Lai. Bu, Pak, kita lanjut ya. Isra Mi'raj ini sesuatu peristiwa yang fenomenal dan kontroversial. Apa itu fenomenal? Belum pernah terjadi sebelumnya, bakal tidak akan terjadi lagi sesudahnya. Alah ndak kito mandanga salain dari Nabi Muhammad Isra Mi'raj urang? Ndak ada, Pak. Ndak mungkin. Karena Nabi Muhammad itu yang dikehendaki Allah. Nabi Adam sampai ke Nabi Isa ndak ado. Nabi itu lai salat sadonyo, lai. Tapi beda menerima salatnya dengan Nabi Muhammad. Maka sampai sekarang, salat ini ndak bisa kita wakilkan. Harus diri pribadi kita berhadapan dengan Allah. Karena Nabi diundang ka ateh. Yang disebut kontroversial lah. Indak saragam urang Islam ko bapandapek tentang Mi'raj ko. Tapi kalau nan salah bana Syiah, kato Syiah, Isra Mi'raj tu angok Nabi se nan pai, tubuahnyo tingga. Kalau angok pai, tubuah tingga, a namonyo tubuah tu? Mayik kan? Ah, sudah mayik ko jadi mayik di pangan. Ibu sembarang. Dimandian dahulu saya. Ndak dikubuan sudah badoso, Ibu. Sudah dimandian, dikapani. Sudah itu disalatkan, baru dikubuan. Baisuak ko agak-i nan ka dikecekan, eh. Jan sembarang babunyi se. Ya kan? Bantuak urang ndak pernah baraja. Nan salah ciek tu nyo kanai bangih sado. Bu, jan disumpahi urang gaek ko ndak. Nan nyo kecek tu manganaan supayo jan sasek juo. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat. Rajin menambah ilmu. Setia kepada suami. Jan ditiru induak puyuah. Baa induak puyuah atau iko tu? Kita taruih iko dulu. Jadi, ndak mungkin angok pai tubuah tingga. Kalau tubuah tingga angok lah pai, bamandian, bakapani, basalatkan, bakubuakan. Nabi manjalang subuah tibo baliak. Ada lagi orang Mu'tazilah, katanya Nabi itu Isra Mi'raj dalam mimpi sajo, dalam rasian, ndak sabananyo doh. Mimpi ko durasinyo pendek, curitonyo panjang. Ya kan? Ah, Nabi tu Isra Mi'raj 7 jam, mimpi ya sapanjang tu tu. Ya kan, 7 jam mangko tasintak. Bamimpi sajo salamo lalok tu. Jadi yang benarnya bagaimana? Yang harus kita yakini sampai roh berpisah dengan badan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di-Isra dan di-Mi'rajkan oleh Allah dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Baa bako batambah jo dalam keadaan sadar. Tubuah jo roh utuh cukup, tapi Nabi tu sadang mabuak, lai bisa dipicayo keceknyo baliak sinan? Ndak. Atu mangko urang mabuak ndak buliah salat, Pak. Bacolah Al-Quran, tanyo jo Pak KUA, kok curito ambo se, "Wala taqrabus salah wa antumus," Jadi, kalau ado urang di Padang Sibusuak ko nyo Islam, ndak jo salat sampai kini, jan berang lo ka inyo, urang sadang mabuak tu mah. Urang mabuak ba keceknyo ka salat. Ado ndak? Ado ndak urang Hindu siko? Urang Buddha? Kristen Ortodok? Urang Islam nan tak salat? Tapi lai gadang jo ati ambo mandanga. Di tampek lain banyak kecek. Ah, siko lai ado sen. Jadi ndak banyak bana tu. Untuk itu nan alun salat, salatlah. Karena itu amal utama yang diperiksa ketika keluar dari kubur. Kalau salat tu beres, diterimo dek Allah amal nan lain. Kalau salat tu ndak beres, amal nan lain ikuik tertolak. Lai ka namuah awak mambuek musajik jo pitih awak sorang, tapi awak ndak salat. Itu tuah manusia nan dapek dek awak. Dari Allah ndak ada artinya. Nah, itu yang akan kita yakini. Nabi Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara utuh dan cukup dalam keadaan sadar. Nah, ada lagi. Ini disesuaikan dengan ilmu pengetahuan modern. Untuk kito ketahui sajo, Pak, ndak untuk kito iman ni dah. Ya. Nabi itu dari tanah badannyo, barek, materi. Malaikat dari nur, cahaya, ringan, energi. Ya kan? Bagaimana Nabi mengiringi lari malaikat? Cahaya cepatnya 3.300 kilometer per detik. Dipadam lampu awak kini ko, ah. Tu diiduik baliak. Ah, kecepatannyo tu 3.337 kilometer per detik. Kalau tubuah kasa dari tanah ko dibawo lari sakancang itu, dia akan menjadi atom atomik, jadi berai, jadi abu, ilang. Ndak ado tubuah ko lai. Caro maujinyo, kalau ndak picayo, buliah sajo. Pinjam Honda Harley Davidson tu. Iya kan? Lah langang urang beko dari siko ka Muaro Bodi. Larian Honda tu saabih-abih kilometer. Ndak sacapek cahayo gitu doh. Paliang-paliang 1.000 kilometer per jam. Jan babaju, pakai sarawa kolor, sengangoan muncuang. Larian sakancang-kancang. Pasti dagiang awak basurapihan dek angin. Ah, jadi bagaimana menyesuaikan lari Jibril dengan Nabi yang bertubuh materi, ya kan? Maka dalam ilmu ini beliau mengatakan bahwa sebahagian tubuh Nabi itu dijadikan energi oleh Allah. Kapan? Ketika Nabi dibedah di sumur Zamzam oleh Jibril. Tukangnyo sia? Lansuang Jibril, karena dia makhluk cahaya. Tapi ndak untuk diimani itu tu, Pak. Nan ka diimani surek Bani Israil nan saayat tadi se. Jan diimani dulu itu. Itu untuk perbandingan. Namun, orang labor mengatakan, materi itu memang bisa diubah jadi energi. Abah mangko Laila. Laila tu kan malam. Karena materi diubah jadi energi, kalau kanai cahaya, nyo berubah jadi materi baliak. Atau mangko Isra Mi'raj tu indak siang, katanya. Diadokan malam, matoari tabanam. Itu saya ulang bukan untuk diimani. Nah, kita lanjutin cerita tadi. Sudah minal masjid ilal masjid alai. Barakna haulahu. Jalan nan ka ditampuah Nabi tu sadonyo sudah disteril oleh Allah. Ndak ada yang berani mengganggu jin, setan, iblis, tukang sihir. Jadi, ndak bisa mengganggu iblis-iblis itu apa bentuknya. Karena apa? Barakna haulahu, lah diberkahi oleh Allah. Jadi, kita carilah dalam hidup ini, biar pak polisi, biar pak tantara, biar ustad, biar wali nagari, carilah reda Allah. Kita akan dapat berkah setelah itu. Jadi, berkah Allah tu ndak tangguang-tangguang. Ndak ado nan bisa mangganggu kalau lah diberkahi Allah. Ah, sudah tu alai. Barakna haulahu linuriyahu. Nah. Allah mempertontonkan sebahagian kebesarannya. Kito caritonyo lah saketek kaji ulama-ulama tu, yo. Nampak dek Nabi sadang balari kancang dari Makkah ka Palestina tu, urang manyabik padi, baitu disabik, tumbuah baliak, babuah lo baliak, disabik baliak, tumbuah lo baliak. Nah. Iya kan? Sia urang tu, tu Jibril. Itulah umatmu yang nanti di akhir zaman yang gemar berinfak. Kan lai sato bainfak sado tadi? Kalau indak, beko sudah mangaji, pai ka mayat isi baliak. Jan mangicuah. Kan? Nah. Sababnyo untuak awak di akhirat. Nan bisa dibawo mati arato tu nan tainfakan, nan tazakatkan. Kalau ditanyo kini, lai ado baju buya, buya, lai, konyo. Di rumah banyak baju. Sabab namo kami jadi buya ko ustad, diimbau urang jo. Ustad tu lai tahu ibu artinyo? Untuang sayuik tapi dapek. Kalau bahaso Arabnyo, ustaz. Nah, ado urang manyabuik ustaz tu, ustad sajo. Untuang sayuik. Ibu-ibu muda, anak saya, apa ujung ayat tadi? Innahu huwas, nyo bukak dek Allah jo subhanallazi, nyo tutuik innahu huwas, supayo awak labiah yakin. Yang saya ceritakan setelah subhanallazi ini, prosesnya apa? Innahu huwas samiul basir. Allah tu maha melihat dan maha mendengar. Jadi, ndak ado istilahnyo urang nan baiman ndak picayo jo Isra Mi'raj. Kalau ndak picayo, tando ndak baiman. Kalualah inyo dari keimanan. Bukan murtad dari Islam. Tapi imannya sangat tipis. Ajan sarupo urang senam ko awak baagamo. Semakin kita dengar, sami'na wa ata'na. Mudah-mudahan anak kamanakan ambo siko dapek hidayah dek Allah. Amin. Itulah Isra. Kini masuak ka Mi'raj. Mi'raj ko ka langik lah. Nah, ambo dulu sabalun mambaco, kecek ambo langik balenggek-lenggek ko itu. Nah. Tu adolah langik. Samo gadang tu. Kiro langik ko ndak. Tambah kateh, tambah gadang. Iya kan? Jadi, kalau buliah langik tu dari ateh ka bawah samo jo cindawan. Daunnyo lah laweh. Balenggek-lenggek. Jadi, langit yang ketujuh itu langit yang paling besar, dibungkusnya langit yang keenam. Langit yang keenam dibungkusnya langit yang kelima. Langit yang kelima dibungkusnya langit yang keempat. Langit yang keempat dibungkusnya langit yang ketiga. Langit yang ketiga dibungkusnya langit yang kedua. Langit yang kedua dibungkusnya langit yang pertama dan bumi. Ketika Nabi sudah tiba dengan Jibril di langit yang ketujuh itu, ibu dan bapak, agar kita bertambah iman, nyo liek ka bawah dek Nabi dari langik nan katujuah tu, langik nan kaanam, langik nan kalimo, langik nan kaampek, langik nan katigo, langik nan kaduo, langik partamo jo bumi, hanya sebesar permata cincin yang tergeletak di padang pasir yang luas. Lai ado arati awak di sisi Allah? Ndak ada. Kiro-kiro sagadang sia Ustaz Ristawardi, Bu. Alam semesta nan lain dicaliak dari langik tu, sarupo permata di padang pasir yang luas. Jadi manusia ko, Pak Wali, tubuah ketek, nyo agiah dek Allah pintar, pi gadang karengkang. Malawan se ka Allah. Iya kan? Nyo minum aia Allah, ado nan jo kopi, ado nan jo teh, ado nan nyo buek jus. Iya kan? Ado nyo buek rempah-rempah sarupo ubek tadi, tapi nyo ndak salat. Jadi nama nan tak salat, jan makan jo kalian lai. Ya kan? Mati se lah lai. Arato Allah dilapia sadonyo, awak ndak salat. Carilah Allah nan lain salain dari Allah. Ndak ada. Siapa yang memberi makan kita? Allah. Untuk itu, kepada anak-anak ambo nan lalai, ambo menuduh yang bukan ndak salat, nan lalai, jangan lalai lagi. Mati tidak ada dikasih tahu kapan. Kalau sehat awak sadonyo, Pak? Tapi bisa ndak kito nan sehat ko mati se? Bisa. Sudah acara awak ko, biko awak kan pulang. Iya kan? Tibo di rumah, ado nan paniang. Dilarian ka puskesmas, deh, ka Padang salah, Pak. Tibo di Padang, nyo tangani, diperawat jo dokter. Sabantanyo, jarum infus tu lapeh-lapeh se di kulik. Aia infus tu ndak turun. Bagaimana, Dok? Saba yo, Diak. Ndak ado ayah lai. Pacah pambuluah darah baliau di kapalo. Padonyo sehat, segar bugar tadi, mandanga kajian Ustaz Ristawardi. Nyo umuman dek panitia ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang warga kita di nagari Padang Sibusuak. Nama beliau itu lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Tibo di rumah sudah mandanga kaji, baliau paniang. Dilarian ka Padang, ternyata tidak tertolong lagi, sudah kembali kepada Allah. Setelah 2 jam, dibawa baliak ka Padang Sibusuak. Sekarang mayat sudah terbujur di rumah duka. Pagi pai awak malayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai sadonyo awak ka tahu sia nan maningga? Ndak tu batanyo-tanyo, sia maningga, sia maningga. Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji. Jadi nama nan basanda jan takuik lo. Itu contoh sajo nyo. Bisa se nan tagak mangaji ko mani. Jan takuik lah, tak? Ha, jadi ndak dijamin angok awak ko bisa batahan malakik pagi. Ha, makanya kalau teringat kotak infak jalan di, bisuak awak baniat kiro mati. Jadi nan lah bainfak kini ko, ha, ko lah sampai niatnyo mah. Nan alun beko kalian turuik ka muko ko lai tadanga tu. Ya kan, sabab nan magiah pitih tu Allah, dibaliakan baliak ka jalan Allah. Ndak sadonyo doh, sabagian. Bara suko awak. Ya kan? Ha. Jadi, ketika Nabi melihat tanda-tanda kebesaran Allah seperti itu, nampaklah dek Nabi bahwa musibah hanya kecil, cobaan hanya kecil. Itu sebabnya Allah itu dibaca Allahu Akbar. Basimpuah Nabi di langik nan katujuah. Nyo bituan tangannyo. Ah, kato Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Pabilo itu kito baco? Kita salat, kan? Nah, coba ya renungkan. Sudaro kito Islam, nyo ndak salat, pabilo nyo baco itu? Segala penghormatan, kebaikan, keselamatan, semuanya dari Engkau, ya Allah. Tu kato Nabi ka Allah. Dijawab oleh Allah dengan panggilan yang kasih sayang. Apa kata Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Pertanyaannya, kenapa assalamu alaika? Ibu kalau masuk ke rumah kawan, batamu kan assalamualaikum kan? Abang ku itu assalamualaika. Iyo, keselamatan assalam. Alaika, alaika tu atas engkau, alaikum atas kamu, tu umum, banyak. Karena yang didoakan selamat itu hanya nabinya. Di depan dipertegas lagi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu nan kito baco setiap at-tahiyatul pertama, yang kedua. Coba bayangkan orang Islam yang tak salat, kapan dia baca itu? Kapan dia komunikasi dengan Allah? Putus hubungannya dengan Allah. Sedangkan salat itu puncak dari zikir. Lihat surat Taha. "Innani anallah," kato Allah ka Nabi Musa. "La ilaha illa ana." Ndak ada Tuhan selain saya. "Fa'budni," sembahlah saya. "Wa aqimis shalah li zikri," dirikan salat untuk mengingat saya. Ya kan? Jadi puncak mengingat Allah tu dalam salat yang khusyuk, bukan di luar salat. Di luar salat tu iyo jo subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya kan? Ha, jadi sampaikanlah ibu-ibu, adik-adik awak, anak awak yang lalai salat, ingek baliak. Karena salat itu amal utama yang akan diperiksa. Dan itu dijemput ke atas lah. Bu, Pak, kan assalamu alaika kecek Allah tadi. Kalau Nabi tu nan nyo pentingkan dirinyo sajo, pasti nyo jawek salami. Salamaik untuak ambo, ya Allah. Tapi takana dinyo urang Kupitan. Takana dinyo urang Sumpu Kuduih. Takana dinyo urang Kumanis. Takana dinyo urang Muaro Bodi. Takana dinyo urang Sungai Lansik. Takana dinyo urang Tanjuang Gadang. Takana dinyo urang Tanah Barantuang. Baa mangko tahu Ustaz nagari tu? Ambo acok lalu siko ko, cuma ndak nampak di ibu-ibu. Ado nan mangaji ka Palembang, ado nan ka Bengkulu, ado nan ka Kuantan Singingi. Ha. Nabi menjawab, "Assalamu alaina." Tabao ndak awak tu? Tabao. Cuitu sayangnyo Nabi jo awak, ibu-ibu. "Assalamu alaina," keselamatan atas kami. "Wa ala ibadillahis salih." Dan atas hamba-hamba yang saleh. Jadi, jadilah anak-anakku, ibu-ibu muda ini jadi wanita yang saleh. Kalian masuk koridor doa selamat yang dijawab oleh, dan yang dibaca Nabi itu kita ulang-ulang di dalam salat sekarang. Kan ndak ditinggaan itu tu doh. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Terbawalah saudara-saudari kita yang Islam di muka bumi ini. Betapa hebatnya amalan salat. Mudah-mudahan Allah memberi kita kesehatan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.